Tripura rejjor Gomoti jela ebarot gottal dejor mujunge potpotti udahoron oi udilo. Prodhan Montri Narendra Modi ade puroskar pei rejjor muo jol guri dilo Gomoti jela sasok Sunanu Torit Kanti Chakma. 17tomo Civil Service Divos palelak Delhi sidu. Ei mejbanot dejor honai gonattun jelar hamdarigunore somman janeyon. Tripura Gomoti jela sei nang padat nang juri lolo. Gomoti jelar sasok Sunanu Torit Kanti Chakma jelar gottal baledir puroskar goji lolo Prodhan Montri Narendra Modittun. Sei somare Tripura muluk montri Doctor Manik Saha Sunanu Torit Kanti Chakmare janelo baledir hojpana. Ei oktobo gottal Gomoti jelar bugo jol guri diber obar okto. Ei hoboron alot gunatte ubatte bege somar poti follow guri thago Jumsodok Times-or loge. Patturu turu. Tripura राज्य का गोमती जिला प्रशासन आज समग्र विकास की राह पर तेजी से चल पड़ा है। मिशन इंद्रधनुष से बच्चों को सुरक्षा, पोषण अभियान से कुपोषण पर प्रहार, पीएम आवास से पक्की छत जैसी कई कल्याणकारी योजनाओं का लाभ 100% लाभार्थियों तक पहुंचाने के लिए टीम को शुभकामनाएं। त्रिपुरा के गोमती जिले के लिए पुरस्कार प्राप्त करेंगे वहां के कलेक्टर और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट श्री तरित कांति चकमा।